Iyindi ntahe igira kabiri ishima ngomba gushima Imana ingene Imana ari umuganga. Imana jewe narayibonye yarankijije, n'umuntu yoba ariko aranyumva, Imana irakiza n'umuganga. Jewe naragwaye ingwara yo mu gikiriza, mu gikiriza sinikorere siniremeka ikintu, naho natwara nk'akabido k'amazi mu ntoke naca mbabara mu gikiriza. Ico kigeragezo ndakibamwo, naho naba ariko ndagendagenda ataco nikoreye, ico kigeragezo ndakibamwo nkameneka mu gikiriza kugeza aho n'uwo turi n'abo turi kumwe bagenda barantubika umutamana nk'uku u bakantubika umutamana asanzaye, tugafata nk'uku u abandi b'abakobwa twagendana, umwe agakwega aha uwundi agakwega ngaha a kugira ngo bikunde numve mu gikiriza ko hegeranye. Ico cago ndakibana kugeza aho nja kubaka. Uwo twubakana araja kundondera, amaze kuza kundondera ndamubwira nti jewe ntigikunda kuko urabona jewe mfise amagara make siniremeka, naho hantu hana ni harehare je nohaba gute? Arambwira ati nta kibazo tuzobifashanyamwo. Imana iramfasha urwo rugo ndarujamwo, maze kurujamwo urabona ko umukenyezi aronderwa na twishi, nkagenda rero kuvoma ikidumu bakakintura ntunamye, bakankurako nyene ku mutwe uko nyene ntabanje kunama, kuko nunamye ntivyakunda, nkama mu mutima ngira yo kuko naguma numva igikiriza casanzaye. Rero burya Imana inzira zayo ziringa igihumbi. Imana yari yambikiye umunsi nzokirirako, ti wewe nzogukiza. Ariko ku rusengero ahantu nasengera, ahubwo urusengero wo mu Kizigo nasengera, baca bama bararika ibikorwa, ntimuzokora ibikorwa abanyenkomezi n'abafise amagara make. Jewe rero nkavuga nti Mana ko utashimye ko ngira amagara, jewe nkora mwaba nyene b'amagara manini manini, je sinkora mu magara matoya kugira nawe unkize. Nkaca ngenda mwaba amagara manini manini kandi ntari nshoboye. Hanyuma Imana iti ndakubikiye umunsi. Uwundi munsi rero narakora igikorwa c'Imana ku rusengero, nkakubura, nkakora ibikorwa nyene vyo ku rusengero. Ndahabona igikorwa rero ku rusengero, ico gikorwa cari kugirira akamaro abakozi b'Imana, ndakibona cari igikorwa c'inguvu co kuba n'inguvu. Ndiyumvira nti iki gikorwa iyo nari ndagishoboye nari kugitegura, abakozi b'Imana bakagikoresha bakagira amahoro ku rusengero, canke bariko barataha bakagira amahoro. Mugabo kuba numva aha mu gikiriza hatanyorohereza, numva umenga sinkwiye kugikora. Ariko kubera uwo mugambi Imana yari yafashe ko nzokirira ngaho nyene, ngarutse nsubira ico gikorwa ndagisanga aho nyene ata wundi yaciyumviriyeko. Nca ngira umwete rero wo kugikora, naho biri uko Mana je ndagitwaye, abana bazokimfasha canke umufasha azokimfasha. Mugabo amaze kugishikana muhira, kuri umufasha abana bo muhira ntabishoboye, aragomba no kumera nk'ugomeye kuntatira. Mugabo na nyene arakimfashako, n'abana barakimfasha. Abana barambwira ati mama none ivyo bintu nivyo tuzokoresha twebwe? Ndavuga nti oya bane, ibi bizokoresha Imana ikiduhezagira. Ico gikorwa ndagikoresha, ndagikora numva ndagikunze. Mugabo mvuga nti Mana nza numva kuko mu mutima hariho uruntu rwari rumeze nk'ibuye. Urwo runtu rero nararyama, niho rwatangura kuryama muko ndyama. Maze umwanya rero ico kintu ndiko ndagikora, nza numva nyaruntu rumeze nk'uruntu rwamutse, ruramuka ahantu rwari rwamye, ndumva ahantu rwari ruri ndagumva ruramuka, ruca ruratibuka, rutibutse n'ahantu rutibukiye ndahumva. Maze kuhumva nza numva ijwi rimbwiye ngo urakize. Maze kumva iryo jwi naciye nguma mvuga mu mutima ngo ndakize, mvuga ngo ndakize, nguma nsubiramo ngo ndakize, ndahava ndabivuga no ku munwa ndabisohora ndakize. Imana rero nuwo twubakanye amaze kuza akabona ico gikorwa nyene nagitunganije, nawe ntiyasobanukiwe, arabaza none vyagenze gute? Nije nagikoze kandi n'ugukira nakize, vyagenze gute? Ndamusigurira ngene vyagenze, ati Imana ishimwe. None uyu munsi ndashima Imana, ndaheka umwana, ndikorera ikidumu c'amazi mpetse n'umwana mu gikiriza, nduha nk'uko abandi bose baruha, kuko nkuyeko vyose bica bihagarara, singuma nguma numva nguma niyabira, nguma niyabira. Imana rero yarankijije, inkiriza ku murimo wayo, inkiriza mu bikorwa vyayo. Nico gituma rero nariko ndashinga intahe nshimira Imana ku bikorwa yankoreye, ari uko ndayikoreye nanje narayikoreye nayo ikirankorera. N'umuntu wese ariko aranyumva rero, Imana ntayigire nto, Imana ayigire nini. Imana yumve yuko Imana ikiza abantu, kandi abantu ko bayikorera, nawe niwayikorera Imana izogutetereza, Imana izogukorera ibyawe, kuko nawe yikorera ibyayo. Ni intahe yanje niko ndashinga, abayumvise Imana nibahezagire.